Bagi linknya. Di Pangalado ya. Oh ya. Baik. Kita sudah, ya. Baik, Bapak Ibu di rumah, para pemirsa, jemaat yang dikasihi Tuhan Yesus, kita berdua sudah bersama dengan Amang Sintua P. Silitonga, dan sebentar lagi kita akan memulai ibadah kita pada malam hari ini. Ada beberapa hal yang baru mungkin yang kita akan lakukan malam hari ini, karena kita akan live streaming di YouTube channel HKBP Jalalura. Sambil nanti mungkin Bapak Ibu yang di rumah boleh berpartisipasi di live chat YouTube channel kita. Boleh juga meminta doa, mudah-mudahan nanti bisa kita sampaikan di dalam doa permohonan pada malam hari ini. Dan kita masih akan bersiap-siap untuk melaksanakan Partangiangan week 1 sampai 9. Kita undang Bapak Ibu yang di rumah sekarang untuk mempersiapkan diri. Kita akan melaksanakan sermon week kita pada malam hari ini. Amang perhatikan di sini sudah ada 23 yang live streaming di YouTube channel kita. Selamat malam, Bapak, Ibu yang di rumah. Salam dari kami, pelayan HKBP Jalan Lurah, malam hari ini. Tapi mohon maaf, mungkin kami tidak bisa menyapa satu per satu. Mungkin kalau Bapak Ibu me-live chat di live chat YouTube channel kita, kami tahu siapa yang sedang bersama dengan kami sekarang, streaming di ibadah sermon week kita malam hari ini. Dan silakan berpartisipasi dalam chat kita malam hari ini, boleh memberi kontribusi, memberi saran, dan dengan sangat senang dan bahagia kita boleh menerima banyak hal yang mungkin disumbangkan oleh Bapak Ibu yang sekarang bersama dengan kami mengikuti ibadah di rumah. Ada 31 yang sudah bersama dengan kami, dan mungkin sebelum kita mulai, 2 atau 3 menit lagi, saya akan sampaikan dulu kesempatan untuk Amang Silitonga juga menyapa Bapak Ibu sekarang yang sedang mengikuti ibadah bersama dengan kami. Shalom, Bapak Ibu, Saudara yang dikasihi Tuhan, puji dan syukur kalau malam hari ini kita bisa bersekutu dengan Tuhan, walaupun tidak bertatap muka secara langsung, namun kita meyakini bahwa semua ini dipakai Tuhan untuk boleh kita terberkati, terlebih menjadi kemuliaan bagi nama Tuhan. Seperti yang sudah disampaikan tadi Amang Pendeta, bahwa malam hari ini kita sungguh sangat bersyukur kepada Tuhan. Di tengah-tengah dalam kesusahan, dalam kesulitan, kita senantiasa masih dapat bersekutu dengan Tuhan. Semoga dengan persekutuan malam ini kita bersekutu dengan Tuhan, kita boleh terberkati dan Tuhan dipermuliakan. Sudah ada Nyonya Simanjuntak boru Sitorus. Selamat bergabung dengan Nyonya Simanjuntak boru Sitorus. Ya, syukur. Puji Tuhan, Amang Sintua J. Manurung sudah, kami yakin bahwa penyertaan Tuhan dan berkat pertolongan Tuhan, Amang Sintua J. Manurung boleh segera pulih kembali sehingga dapat bergabung bersama-sama di dalam melayani Tuhan. Oh, puji syukur, ada Rio Panggabean, ya. Semakin kita terberkati semua, sungguh kita boleh bersyukur. Malam hari ini semakin ada kemauan untuk senantiasa boleh bersekutu bersama Tuhan. Ya, buat Lamtiur Sinaga, selamat bergabung. Kiranya persekutuan kita boleh terberkati malam hari ini. Dan juga Dortina Hutabarat dan Amang Butar-Butar, ya. Boru Sitorus, di WEC 5, ya. Semoga Amang Butar-Butar senantiasa di usia yang sudah lanjut, senantiasa semangat untuk boleh bersekutu, memuji, memuliakan nama Tuhan. Ini kami kembalikan kepada Amang Pendeta. Selamat malam juga buat Inang Tiorida boru Hasibuan. Sudah ada Ina keluarga Gilbert, Justly, dan Inang Bidan Delima juga sudah hadir, dan Amang W Panjaitan. Oh ya, Amang Panjaitan, boru Sitompul, sepertinya ini dari WEC 5. Ama Inang Lasmaria boru Simbolon, song leader kita juga sudah hadir. Baik, Bapak Ibu yang di rumah, sudah tiba waktunya kita akan mulai. Dan selamat bergabung di YouTube channel HKBP Jalan Lurah dalam partangiangan Sermon Week kita malam hari ini. Langsung saja dalam persiapan kita sambil menyongsong partangiangan malam hari ini, Amang akan langsung sampaikan kepada Bapak Paragenda kita, Sintua P. Silitonga. Silakan, Amang. Mauliate, Amang. Mauliate ma di Tuhanta, di hamuna amanami, inanami na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus, andorang so tamulai parsaoranta di bodari on, nunga tangkas taida songon susunan acara, secara khusus di poin nomor 7, i ma martangiang manang doa syafaat. Sesuai dohot naung nipasahat ni Amang Pandita nangkiningan, apabila di antara kita ada yang perlu untuk dukungan doa, bisa menyampaikan melalui chat selagi acara ini boleh berlangsung. Dan kami sampaikan juga, adapun topik-topik doa atau pokok-pokok doa di na martangiang pangondianon hita annon, na parjolo, i ma angka pokok-pokok doa di tonga-tonga ni keluargata ganup marsada-sada. Na mangihut ma muse di ruas ni hurianta dohot sude parhalado ni hurianta, di angka donganta na di bagasan parsahiton nang na di bagasan pemulihan. Secara khusus kita berdoa buat Amang Sintua J Manurung yang saat ini sedang dalam pemulihan. Suang songon i dohot Inang Nonya Tambunan boru Sihombing yang sedang diopname di Rumah Sakit Immanuel, asa tumibu dilehon Tuhanta hamalumon ni parsahiton, na mangihut muse panggomgomi ni bangsonta, paramedis dan pemerintah dalam menangani COVID-19, suang songon i sudena angka rakyat na mengalami hita saonari kesulitan di na masa COVID-19 on. I ma songon pokok-pokok doa di hita, jala annon pinasahat ma di tonga-tonga ni ganup rumah tangganta be salah seorang untuk memimpin doa syafaat dengan durasi kurang lebih 5 menit. Mauliate ma. Andorang so tamulai, taparade ma rohanta, saat teduh ma hita sangombas. Amen. Mauliate. Tapuji ma Tuhanta, marende ma hita sian Buku Ende nomor 116, ayat 1 dohot ayat 3. Ditompa Ho do ahu, sondangi rohangkon, tung basabasami, sude na di ahu on. Gomgomi pamatangku, naeng Ho do oloanku, sai lehon panompa na burju. Tu TondiMi Tuhan, hulehon diringkon, sai tong ma dirajai, tongtong pamatangkon. Ibana hutangihon, sai saut ahu ditogihon. Tu ngolu partondion, manahan di ujian. O Tondi Parbadia i, sai Ho ma rajangki. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Huida Tuhan i hundul di atas habangsa na timbo jala na marmulia, jala angka rambu ni paheanna manggohi bagas joro, jongjong di atas surusuruan serapim, jala masijouon ma nasida songon on: Na badia, na badia, na badia do Jahowa Sebaot, gok hamuliaonna liat portibi on. Haleluya, martangiang ma hita. Ale Debata Sitolu Sada, Debata Ama, Anak dohot Tondi Porbadia, na mandok mauliate ma hami tu Ho ala ditompa, dipalua jala diparbadiai Ho hami hinorhon ni asi dohot holong ni roham na godang i. Sai ramoti ma hami di bagasan parmaraan dohot pangunjunan, apuli hami uju marsak, pahehe hami uju tinggang jala togutogu hami di hasusuda ni bohalnami tu harajaonmu na di banua ginjang i. Asa disi pujionnami Ho marhitehite roha dohot hata na imbaru. Amen. Hata ni Debata na gabe turpuk epistel di partangianganta di borngin on, i ma na tarsurat di 1 Musa bindu 1, mamungka ma i sian ayat 26 sahat ro di ayat 31. 1 Musa bindu 1 na mamungka sian ayat 26 sahat ro di ayat 31. Jolma tudos tu rupa ni Debata. Dung i mangkuling muse ma Debata, tole ma tatompa ma jolma, tumiru rupanta, tudos tu pangalahonta, asa dirajai angka dengke na di laut, dohot pidong angka na martongatonga langit, dohot angka dorbia ro di sandok tano on, nang sude gulokgulok angka na marjirir di atas tano on. Jadi ditompa Debata ma jolma i tumiru rupana, rupana dituriathon Debata laho manompa ibana, baoa dohot boruboru nasida ditompa. Dung i dipasupasu Debata ma nasida, ninna Debata ma tu nasida: Marpinompari ma hamu asa sopar hamu, jala gohi hamu sandok tano on, jala patunduk hamu, jala rajai hamu dengke angka na di laut dohot pidong angka na martongatonga langit ro di sude binatang angka na marjirir di atas tano on. Dung i ninna Debata ma: Boti ma i, nunga hulehon tu hamu nasa suansuanan na marparbuehon boni di sandok tano on, ro di sude hau angka na marparbue sisuanon bahen panganonmuna ma i. Alai anggo tu sude angka binatang ni tano on dohot tu angka pidong na martongatonga langit ro di sude na marjirir di atas tano on, angka na marhosa di bagasan, bulung ni angka suansuanan hulehon bahen panganonna, gabe manjadi ma songon i. Dung i ditilik Debata ma sude na tinompana i, jadi nunga denggan situtu. Dung i bot ma ari, torang ma ari muse, i ma ari paonomhon. I ma sahatna. Martua ma na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Andorang so tabege hata ni Tuhanta, tapuji Tuhanta, marende hita sian Buku Ende nomor 277 ayat 1 dohot 2. Buku Ende nomor 277 ayat 1 dohot 2. Marsada roha hita, sitanda Jesus i. Tatiop tong jamita, pasonang roha i. Sai pir tondinta be, sada tongtong rohanta, mangihut tu Tuhanta, sihophop sasude. Portibi on na rundut, ndang tiruonta be. Ari na i lam sundut, jonok ujungna i. Rohanta sasude, sai tu banua ginjang, gomos ma hita dang managam Tuhan i. Martangiang ma hita. Asi ni roha ma di hamu dohot dame sian Tuhan Debata Amanta, dohot sian Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Huria ni Tuhan Jesus na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhanta, hata ni Debata i ma turpuk partangianganta borngin on, tarsurat di Johannes bindu 1 ayat 29 sahat tu ayat 34. Tabuka ma Bibelta angka amang dohot hamu angka inang sude angka dongan sahaporseaon di goar ni Tuhan Jesus. Ia turpuk jamita di partangianganta borngin on, Johannes 1 ayat 29 sahat tu ayat 34. Songon on ma didok disi. Torang ni arina i diida si Johannes ma Jesus ro tusi, jadi didok ma: On do Birubiru ni Debata na mamorsan dosa ni portibi on. Ibana do na hudok i sian pudingku ro sada halak naung jumolo adong asa ahu, ai parjolo hian do ibana. Ahu pe ndang hutanda ibana, alai asa tandap ibana di halak Israel, umbahen na ro ahu mandidihon aek. Dung i dihatindangkon si Johannes ma, ninna ma: Huida do Tondi i tuat songon darapati sian banua ginjang i, jala mian di ibana. Ahu pe ndang hutanda ibana jolo, alai ibana na marsuru ahu mandidihon aek i do mandok tu ahu: Ia tusi diida ho tuat Tondi i jala mian di ibana, ibana do sididihon Tondi Parbadia. Asa nunga huida jala huhajongjongkon, ibana do Anak ni Debata. I ma molo di hata Batak. Songon on ma di hata Indonesia. Pada keesokan harinya, Yohanes melihat Yesus datang kepadanya dan ia berkata, "Lihatlah Anak Domba Allah yang menghapus dosa dunia. Dialah yang kumaksud ketika kukatakan, 'Kemudian daripadaku akan datang seorang yang telah mendahului aku, sebab dia telah ada sebelum aku.' Dan aku sendiri pun mula-mula tidak mengenal dia. Tetapi untuk itulah aku datang dan membaptis dengan air, supaya ia dinyatakan kepada Israel." Dan Yohanes memberi kesaksian, katanya, "Aku telah melihat Roh turun dari langit seperti merpati, dan ia tinggal di atasnya. Dan aku pun tidak mengenalnya, tetapi dia yang mengutus aku untuk membaptis dengan air telah berfirman kepadaku, 'Jikalau engkau melihat Roh itu turun ke atas seseorang dan tinggal di atasnya, dialah itu yang akan membaptis dengan Roh Kudus.' Dan aku telah melihatnya dan memberi kesaksian, ia inilah Anak Allah." Bapak, Ibu, saudara-saudara yang dikasihi Tuhan Yesus, hamu angka amanami, inanami, dongan sahaporseaon di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus. Mansai las do rohanta borngin on, boi hutaihuthon parsermonan wijk 1 sahat tu wijk 9 HKBP Jalan Lurah. Jala balga rohanta ala mangihuthon streaming na adong di jolo on, adong hita 80 halak nuaeng mangikuti ibadah partangiangan sermon week. Barita taringot tu Tuhan Jesus na binaritahon ni apostel Johannes Pandidi. Torang do jala tangkas do di bagasan parbinotoanta. Yohanes Pembaptis itu seperti forerunner atau patual yang mengawal seorang pembesar, yang biasanya kita melihat bahwa pengawal ini memberikan pengawalan sekaligus juga memberitahukan bahwa di belakangnya ada seorang pejabat atau pembesar yang sedang akan melintas. Forerunner ini memberi jalan supaya yang dikawalnya itu berjalan sedemikian rupa dan lebih lancar. Songon i do si Johannes Pandidi. Songon i do ulaon ni si Johannes, na pabotohon boa-boa, na pabotohon pemberitahuan bahwa akan ada seorang yang lebih besar dari dia, yang sedang dan akan datang, sedang di dunia ini. Akan ada seseorang yang melebihi dia, yang ia sudah ditugaskan untuk memberitahukan soara na joujou di halongonan, Mateus 3. Molo dijaha hamu di jabumuna di Mateus 3, ia si Johannes Pandidi adalah seorang rasul yang bersuara di gurun pasir, memberitahukan pertobatan dan memanggil supaya orang bertobat. Pauba hamu ma rohamuna, nga songgop harajaon ni Debata, kerajaan Tuhan sudah datang, bahwa gunung-gunung akan diratakan, parejetonna ma angka na marbuntulbuntul i, dung i patigoronna angka na marbengkuk i, roha ni jolma dohot rohanta on na sedang dilanda oleh hagiot ni daging, ditundukkan jala dikuasai haholomon, dijou apostel Johannes Pandidi, pauba hamu ma rohamuna. Ia sedang mempersiapkan jalan bagi Tuhan. Ia sedang mempersiapkan hati manusia untuk menerima Yesus. Dan dalam pekerjaannya nanti, Yesus akan mewartakan kerajaan Tuhan dengan begitu sangat sempurna. Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan, aha do na dihatindangkon ni si Johannes on? I do siidaonta borngin on. Apa yang ia saksikan tentang Yesus, apa yang Yohanes wartakan tentang Kristus, itulah juga yang akan diwartakan dan disaksikan bagi kita pada malam hari ini. Yang pertama adalah, Yesus itu birubiru ni Debata. Kristus adalah Anak Domba Allah, dan di dalam gambaran Yohanes Pembaptis, birubiru ni Debata, i ma birubiru na laho paborhaton tu pamotongon, asa patupahon hangoluan di tongatonga ni ngolu ni jolma. Buka hamu ma Bibelmuna disi, Yesaya 53 ayat 7. Kita akan slide di YouTube channel kita, Yesaya 53 ayat 7, didok ma songon on. Dia dianiaya, dia membiarkan dirinya ditindas, dia tidak membuka mulutnya, seperti anak domba yang dibawa ke pembantaian, seperti induk domba yang kelu di depan orang-orang yang menggunting bulunya, ia tidak membuka mulutnya. Hamu angka amang dohot hamu angka inang, Jesus birubiru ni Debata borhat tu panggustingi ibana dohot sipotong ibana dengan tidak memberontak, dengan tidak melawan, tung di bagasan haundukon. Dalam ketaatan penuh Yesus berangkat untuk menunaikan tugas sebagai Anak Domba Allah, mangalehon haluaon dohot hasesaan ni dosa. Jala molo taida muse di Padan na Imbaru, di 1 Korintus 5 ayat 7, dipatolhas do di hita sada ayat na mansai arga, didok songon on. Buanglah ragi yang lama itu, supaya kamu menjadi adonan yang baru. Sebab kamu memang tidak beragi, sebab Anak Domba Paskah telah disembelih, yaitu Kristus. Anak Domba Allah telah disembelih, yaitu Kristus. Dan dalam misi keberangkatan Kristus menuju Golgota, Ia ingin menyampaikan kelepasan dan penghapusan dosa melalui darah Anak Domba Allah. Marhite mudar ni birubiru ni Debata, dapot hita hasesaan ni dosa, dapot hita haluaon. Dan itu dilaksanakan hanya satu kali, satu selama-lamanya. Ephapax, sekali untuk selama-lamanya. Ibrani pasal yang ke-9 ayat 26. Saya undang Bapak Ibu untuk membuka Alkitab kita di Ibrani pasal yang ke-9, ayatnya yang ke-26. Sebab jika demikian, Ia harus berulang-ulang menderita sejak dunia ini dijadikan. Tetapi sekarang Ia hanya satu kali saja menyatakan diri-Nya pada zaman akhir untuk menghapus dosa oleh korban-Nya. Sahali do Kristus i mate pasaehon jala pasesahon dosa ni hita jolma manisia. Ala ni i Ibana do tutu Anak ni Debata, Ibana do birubiru ni Debata, Ibana do na mian di bagasan Tondi ni Debata. Ketika Yesus dibaptis di Sungai Jordan, maka langit tersingkap, langit terbuka, kemudian turun darah merpati, darah pati, kemudian hinggap kepada Yesus, maka roh itu tinggal bersama dengan Kristus, maka langit berkata, "Inilah Anakku yang Kukasihi, kepada-Nyalah Aku berkenan." I ma hata ni Debata mendeklarasikan sebuah pernyataan bahwa kerajaan Tuhan sedang datang ke dunia ini. Bahwa keselamatan yang dari sorga sedang di dunia ini untuk ditunaikan oleh Yesus, birubiru ni Debata. Di bagasan Tondi i Ibana patubegehon harajaon ni Debata. Di dalam Roh Kudus Ia menyatakan pewartaan sorga, supaya setiap orang yang menerima Dia dibaptis di dalam Roh Kudus, dan Ia akan menunaikan tugas pasaehon dosa ni hita jolma, dosangku, dosamuna, angka amang dohot hamu angka inang. Dosa ni portibi on dipasae birubiru tunggal ni Debata di hau pinarsilang i. Jala on do na hinatindangkon ni si Johannes Pandidi borngin on. Di bagasan pangkatindangkonon ni si Johannes Pandidi, na so tinandana hian nga ditanda be. Jala di bagasan panandaion pengenalan akan Kristus, Yohanes bersaksi bahwa mataku telah melihat sendiri merpati Di dalam Roh Kudus telah tinggal dan berdiam yang menyuruh aku untuk membaptis. Membaptis untuk pertobatan. Dan setiap kita malam hari ini, Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan, pertama kita dipanggil untuk yang dulunya kita mungkin tidak mengenal Yesus, yang dulunya kita tidak mengenal Kristus, tetapi di dalam kesempurnaan misi penyelamatan yang telah ditunaikan oleh Kristus, dalam kelahirannya di Betlehem, penyalibannya di Golgota, dan kebangkitannya pada hari yang ketiga, bahkan telah kita peringati hari kenaikan Yesus ke sorga. Dan belum berapa lama, pada hari Minggu yang lalu kita memperingati janji tunaian yang telah disampaikan oleh Yesus bahwa Ia akan menyertai kita di dalam Roh Kudus. Kita mengingat pencurahan Roh Kudus ke dunia ini, kepada setiap orang yang percaya, supaya kita mengenal Yesus, supaya kita mengenal Kristus di dalam kehidupan kita. Pengenalan kita itu akan mendorong orang yang percaya. Pengenalan kita itu akan memotivasi umat yang percaya memegang teguh imannya kepada Kristus, sama seperti Yohanes Pembaptis. Angka amang dohot hamu angka inang, sungkun-sungkun, nga tatanda Tuhan i tangkas di bagasan ngolunta? Sudahkah kita mengenal Yesus melalui mata iman kita, mata hati kita? Karena tidak akan mungkin kita akan melihat Yesus secara fisik, secara flesh, secara lahiriah daging. Ia hanya satu kali lahir ke dunia ini, tetapi mataku telah melihat Tuhan. Mataku telah melihat Yesus, bahwa Dialah Yesus Juru Selamat, pasaehon dosanta saluhutna di hau pinarsilang i, jala di bagasan pangkophoponna na sangat sempurna i do dapot hita haluaon, kemerdekaan di dalam Kristus, dapot hita penebusan, sacrifice di dalam darahnya yang tercurah, dan dapot hita salvation, keselamatan di kayu salib. Kita diselamatkan oleh darah Anak Domba Allah yang telah tercurah di Golgata. Dengan begitu sempurna ditunaikan Kristus, maka rangkaian ini semua yang kita peringati ini menjadi sebuah kesaksian iman bagi kita. Nunga diida matangku, nunga diida rohangku, Jesus do Anak ni Debata. Jesus do Anak ni Debata, na pasaehon sude dosanta, na pasaehon sude utangta, gabe diloas hita di bagasan hamonangan. Sai unang ma halak Kristen hita na mura-mura lilu binahen ni portibi on. Na mura-mura lilu binahen ni songon arung na meol-eol ninna ate, diullus-ullushon alogo. Atau mungkin jangan sampai kita, Bapak Ibu, seperti orang buta yang memegang, yang mengenal, mau mengenal gajah. Beberapa orang buta dibawa untuk mengenal gajah, lalu ditanya, "Gajah itu seperti apa?" Lalu orang buta memegang kakinya, begitu besar, lalu dia berkata, "Gajah itu seperti kayu yang sangat besar." Lalu ada orang buta yang lain memegang telinga gajah yang lebar, lalu dia berkata, "Gajah itu seperti pamiaran, tampi beras, karena ia sangat lebar." Yang buta yang lain memegang gadingnya, lalu ia mengatakan, "Gajah itu seperti baja, keras, kuat, dan kokoh." Karena ia memegang gadingnya. Tapi tidak ada satu pun yang menggambarkan bahwa gajah itu adalah seekor binatang yang sangat besar, karena mereka memang tidak melihat dan tidak mampu menggambarkan. Jangan sampai kita seperti itu, Bapak Ibu. Apa yang kita bisa gambarkan tentang Yesus, apa yang bisa kita gambarkan tentang Kristus, apa yang bisa kita kenali tentang Yesus malam hari ini, Yohanes Pembaptis sekaligus juga menjadi saksian kita. Nunga diida matangku, nunga diida rohangku, Jesus do Anak ni Debata, birubiru tunggal ni Jahowa, na borhat tu pamotongan pasaehon dosanta, dohot pasaehon dosangku. Karena itu saya telah dimenangkan, saya telah diselamatkan oleh darah Kristus, sehingga saya terpanggil untuk menyaksikan kemenangan Kristus. Hamu angka dongan sahaporseaon, na parpudi naeng dohonon ni turpuk on do tu hita di bagasan pangusehonon ni Debata di Tondi Porbadia. Dalam perayaan Pentakost, perayaan hari turunnya Roh Kudus, pencurahan Roh Kudus, maka kepada setiap orang yang percaya, tidak hanya lagi kepada Yesus Roh itu didatangkan dan datang kepada Kristus, tinggal bersama dengan Kristus. Di dalam Pentakost, melalui Pentakost, kita telah dicurahkan Roh dan hinggap di dalam kita. Dan Tuhan meminta, Tuhan memanggil kita supaya Roh itu tidak lagi terusir dari hidup kita, tidak lagi terusir dari hati kita, tetapi setiap orang yang percaya dikuasai, ditundukkan oleh Roh Allah, sehingga setiap kita terpanggil untuk hidup berkenan di hadapan Tuhan. Sugari ro Tuhan Jesus, Tuhanta i, ro, terbuka ma langit. Terbukalah langit, maka ada suara dari surga. Akankah suara yang datang kepada kita mengatakan, "Inilah Anakku yang Kukasihi, kepada-Nyalah Aku berkenan"? On do Anak haholongan ni rohangku, lomo do rohangku tu Ibana. Aut sugari ungkap langit borngin on angka amang, dohononna do tu hita di jabunta be, topotonna ma tu hita nian di bagasta be, maka suara dari langit terdengar ke rumah kita masing-masing, kemudian berkata, "Inilah keluarga yang Kukasihi, kepada-Nyalah Aku berkenan. Inilah orang yang percaya yang Kukasihi, kepada-Nyalah Aku berkenan." Atau Tuhan mengatakan kepada kita, "On do Anak haholongan ni rohangku, lomo do rohangku tu Ibana." Hidup berkenan kepada Tuhan. Hidup berkenan kepada Allah kita tunjukkan melalui penguasaan Roh kepada hidup kita. Huria ni Tuhanta, nga sude hita boi pajojorhon tanda ni jolma naung sinonggopan ni Tondi Porbadia? Ai sian dia do botoonta naung sinonggopan ni Tondi Porbadia? Antong buka hamu ma jo Mateus 7 ayat 16. Mateus 7 ayat 16. Molo Mateus 7 ayat 16, tangkas do didok angka amang dohot hamu angka inang, di hata i didok songon on. Dari buahnyalah kamu akan mengenal mereka. Dapatkah orang memetik buah anggur dari semak duri, atau buah ara dari rumput duri? Molo di hata Batak, tabo jahana ate. Sian parbuena do tandaonmuna nasida. Tung dapot do putihon parbue ni hau anggur sian bulu duri, manang antajau sian rimbang? Ditanda hamu do rimbang? Kenal rimbang, inang, amang? Kenal ya? Antajau kenal? Ini enak ini, antajau, rimbang. Ndang mungkin putihonta rimbang sian hau antajau, hau antajau sian hau rimbang. Parbue ni antajau sian hau rimbang. Maka petiklah buah anggur dari pohon anggur, kita akan memetik buah ara dari pohon ara, dan kita akan memetik duri dari pohon yang berduri. Sehingga hidup yang berkenan kepada Tuhan terlihat dari buah apa yang Ia tunjukkan dalam kehidupannya. Parbue ni dia do na taparbue on angka amang? Parbue ni tondi ni portibi on do, manang parbue ni Tondi ni Porbadia? Alai angka on do parbue ni Tondi Porbadia: holong dohot las ni roha, dame dohot lambas ni roha, habasaron, habasaon, halambohon dohot hatomanon. Nga boi tadok i di bagasan pajojoronta. Alai angka on do parbue ni Tondi Porbadia: holong dohot dame dohot habasaron, habasaon, halambohon dohot hatomanon. I do parbue ni Tondi ni Porbadia na dipangido sian ngolunta, karena Roh itu tidak terusir dari hidup kita, karena Roh itu tidak tereliminasi dari hati kita. Ada relung hati yang kita siapkan untuk Roh Kudus, dan dalam pikiran kita senantiasa dicerahkan, dituntun oleh Roh Kudus, sehingga setiap buah hidup kita tongtong do di bagasan parbue ni Tondi Porbadia. Holong dohot dame dohot habasaron, habasaon, halambohon dohot hatomanon. Mauliate ma angka amang, on nama di hita, alani nunga dison nuaeng amanta Sintua P. Silitonga, mungkin 2 menit atau 3 menit, amang akan memeriksa live chat yang ada di. Tolong amang didoakan para pekerja yang terancam PHK, mauliate amang. Ada juga dari Amang Yudiarto Simanjuntak ini. Silakan, mungkin ada respon dari Amang Silitonga. Ini ada juga permohonan itu untuk dukungan doa yang mana Bapak Wilson Simatupang berharap untuk kita boleh juga berdoa bersama-sama buat para karyawan, pekerja yang pada saat ini secara khusus mengalami mungkin dirumahkan atau bahkan ada yang kena PHK oleh karena COVID-19, agar kiranya mereka diberi kekuatan dan Tuhan memampukan mereka untuk menghadapi kesulitan ini, dan Tuhan juga akan membukakan jalan bagi mereka untuk mereka juga boleh terberkati. Ya, nah, Bang. Terima kasih untuk kebenaran firman Tuhan saat malam hari ini, Amang. Seperti biasanya kalau kita sermon di rumah, ya, biasanya setelah selesai khotbah masih ada waktu untuk kita boleh sharing atau berbincang-bincang atau pabagason angka tentang kebenaran firman Tuhan. Nah, seperti yang tadi Amang sudah disampaikan bahwa beberapa hari yang lalu, tepatnya hari Minggu yang lalu, kita memperingati hari turunnya Roh Kudus, itu pesta pertama, dan pada hari Senin kemarin kita juga merayakan pesta paduahon haroro ni Tondi Porbadia. Nah, kita meyakini tentunya Roh Kudus ini adalah Tuhan memberikan itu seperti janji Tuhan bahwa ini adalah untuk memperlengkapi umat Tuhan untuk kita boleh bersaksi tentang Kristus. Nah, yang menjadi pertanyaan, Amang, bagaimana kita mengaplikasikan peranan Roh Kudus dalam hidup kita sehari-hari sehingga melalui kehidupan kita dalam keseharian kita ada kelihatan bahwa kita sudah dipenuhi Roh Kudus, yang mana Roh Kudus inilah yang menuntun kita dan menjadi penolong bagi kita. Ini yang pertanyaan dulu mungkin, Bang, sekalian kita nanti nunggu untuk saudara-saudara kita yang bergabung melalui ibadah kita pada saat malam hari ini. Itu pertanyaannya, Bang. Silakan, Bang. Ya, Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan, jemaat Tuhan, tentu belum lama kita sudah memperingati pencurahan Roh Kudus. Dan setiap kita harus yakin bahwa Roh Tuhan ada pada kita. Yesus dalam khotbahnya yang pertama itu mengkhotbahkan tentang hal ini. Ketika Yesus berkhotbah di Nazaret, tempat kelahirannya, di Lukas 4 ayat 8 itu, "Roh Tuhan ada padaku." Roh Allah ada pada Yesus, dan Ia bersama dengan Roh Allah, dan Dia sendiri, Roh Tuhan itu, dalam keilahian Yesus, Ia mewujudkan karya Roh Tuhan dalam pewartaan kerajaan Allah melalui karya Yesus. Apakah itu? Maka setiap perkataan Yesus adalah penyembuhan bagi yang sakit. Setiap perbuatan Yesus adalah pemberian bagi orang yang letih, lesu, penguatan bagi mereka yang sedang lemah, dan perkataannya adalah firman yang mengandung keselamatan. Jadi kalau Amang Sintua Silitonga tadi mengatakan, apa aplikasi pencurahan Roh Kudus bagi setiap orang yang percaya? Maka jawaban saya adalah, Roh Tuhan ada pada kita, maka setiap kita terpanggil dan wajib untuk mewartakan karya Roh Tuhan itu dalam perbuatan kita. Karena Roh itu telah tinggal bersama dengan kita, telah ada diam bersama dengan kita, dan tinggal di dalam kita, sehingga Roh itu akan mendorong kita untuk mewujudkan mewujudkan karya Roh Tuhan dalam setiap kehidupan kita. Apa itu? Ya, hendaklah para bapak, angka ama, tangkas ma tapatuduhon ngolu songon ama tong. Para anak-anak kita hendaklah menunjukkan ketaatan penuh seperti Kristus kepada bapanya, kepada orang tuanya. Molo naposo do hita di bagasan parkarejoan, taula ma ulaon i dohot denggan, penuh dedikasi, disiplin, rasa tanggung jawab penuh. Apalagi di masa COVID-19 sinuaeng on. Saya kira ada hal yang sangat penting bagi setiap orang yang percaya, supaya Roh Tuhan tidak terusir dari hidupnya, tapi Roh Tuhan malah semakin terpancar di dalam kesukaran, kesulitan, pandemi COVID-19 yang sedang melanda dunia saat ini, dan bahkan memancarkan pengenalan dan pendekatan kita kepada Tuhan. Ingkon lam tangkas do panandaionta dohot holongta tu Debata di hamaolon COVID-19 on. Unang gabe maheu hita. Unang gabe mandele. Alai lam tangkas pinarbuehon ni aha? Didorong oleh Roh Kudus yang ada pada kita. Roh Tuhan ada padaku. Adong do Tondi Porbadia di hamu? Roh Tuhan ada padamu. Mewartakan kasih Allah, maningtinghon haluaon, hamonangan, dohot setiap ngolunta angka amang dohot hamu angka inang, dijouhon Tondi Porbadia i mamparbuehon sandok parbue yang berkenan kepada Tuhan. Hidup yang berkenan kepada Allah. Sehingga hidup yang berkenan itu menjadi aha do angka amang? Menjadi persembahan kudus bagi Tuhan. Dan itulah yang ditunaikan Yesus ketika hidupnya menjadi persembahan yang kudus. Saya kira untuk respon malam hari ini itu dulu, dan tidak bisa kami sapa satu per satu semua jemaat Tuhan yang sedang kebaktian sermon. Tuhan memberkati kita dalam pandemi COVID-19. Salam sejahtera di rumah, jemaat HKBP Jalan Lurah. Tuhan memberkati kita semua. Amin. Mauliate ma di Amang Pandita, demikian juga buat kita semua. Kita sudah, oke, kita berikan untuk doa buat Amang Pandita. Mari kita berdoa. Bapa di sorga, di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, terima kasih Tuhan, firman-Mu menguatkan kami malam hari ini di kesukaran, kesulitan pandemi COVID-19 yang sedang melanda dunia. Ndang mansohot hami mangido Tuhan, asi ma roham. Paso ma pangontak ni mara bolon di portibi on, i ma COVID-19. Di bagasan huaso dohot hagogoonmu ale Tuhan, pamalumhon bangsonami on. Asa boi sumuang pamujionnami, parsaorannami, ulaonnami di bagasan ngolu siganup ari. Lumobi ale Tuhan, sudah begitu banyak na mangalami kesukaran, kesulitan parngoluon. Masa do ale Tuhan PHK di luatnami, jala godang ale Tuhan naung kesulitan di bidang ekonomi di angka partingkian na parpudi on. Angka pengusaha pe ale Tuhan, godang do na boi mengalami kesukaran dohot kesulitan nasida ala ni pandemi COVID-19. Angka parkarejo di perusahaan, karyawan, karyawati, instansi swasta, ro di angka na mula ulaon ale Tuhan, di angka PT perusahaan, godang nuaeng mangalami angka parungkilon. Urupi ma Tuhan, asi ma roham, sai paso ma COVID-19 sian portibi on, asa malum hami, jala sumuang ngolunami. Pardenggan basa do Ho, parasi roha, asi ma roham, sai urupi pamarentanami. Pasupasu ma ale Tuhan, nang ruas ni huriam saluhutna, ruas ni huriam HKBP Jalan Lurah, di angka inganan nasida, angka ianakhonnami lumobi ale Tuhan na dao holang sian hami, sian parnidaannami, di angka pangarantoan, parserahan ulaon parkarejoan nasida, ramoti ma nasida padao sian angka parsahiton, hipas mula ulaon di angka parkarejoanna. Pasupasu ma ale Tuhan nang sude ruasmu, di angka ulaon nasida, usaha nasida, parkarejoan nasida. Tontu adong angka na maol diadopi nasida, urupi nasida Tuhan. Sai tumpahi ma angka pangomoan di nasida, pangabahan, pansarian. Asa anggiat adong dalan ni ngolungolu, dalannami mangalugaon siapari, dalannami mamuji goarMu na badia i. Angka ruas ni huriaM na hurang hipas nuaeng ale Tuhan. Sai tambai hahipason di amanami Sintua J. Manurung. Tambai jala lehon hahipason nang di amanami Butarbutar boru Purba na sedang dirawat di Rumah Sakit Kawalian. Dohot Ompu Goklas Nyonya Sihombing boru Tambunan sedang dirawat di Rumah Sakit Immanuel. Ro di angka ruas ni huriaM na so hagoar angka i marsadasada na sedang hurang hipas daging nasida, pamatang nasida. Ale Tuhan, asi ma rohaM. Sai jama hangaluton ni dagingna asa tanggal sahit i sian daging nasida. Pasupasu ma ale Tuhan sude ruas ni huriaM, di dia pe nasida maringan, na martangiang di Ho, na martangiang tu adopanMu borngin on di bagas nasida be. Rap dohot angka keluarga, topot ma nasida. Jala ungkap di nasida pandiloan ni denggan ni basaM dohot asi ni rohaM ale Tuhan, na mandongani nasida tongtong di bagasan hahipason. Angka ianakhonnami na naeng ujian mengakhiri proses perkuliahan di angka universitas dohot di sikola pe, na dapot nasida ujian marhite online streaming virtual dohot ujian marhite angka hamajuon ni jaman. Urupi angka ianakhonnami Tuhan, asa unang tarlalap nasida, alai pistar marbisuk nasida lulus sian angka ujianna. Mauliate ma di Ho sude angka usaha ni ruas ni huriaMi di angka bidang perdagangan. Sai Ho ma mangalehon pangomoan di nasida. Di angka usaha, lancar-lancar angka usaha nasida. Markarejo instansi pemerintah, ramoti nasida ale Tuhan. Jala tu Ho ma hupangogophon hami daging dohot tondinami. Asi ma rohaM di bagasan Jesus Kristus Sipalua hami. Amen. Mauliate. Dung sidung hita annon marende sian Buku Ende nomor 695, sahat ma tu partingkian, i ma di tangiang pangondianon. Jadi pinasahat ma annon tu sahalak sian tonga-tonga ni keluarganta ganup marsadasada, i ma na manguluhon tangiang pangondianon. Songon naung tangkas hupabotohon hami nangkiningan, ia pokok-pokok dua, i ma na parjolo aha ma sitangiangkononta di tonga-tonga ni keluarganta ganup marsadasada, aha na gabe pergumulanta, suang songon i nang di tonga-tonga ni hurianta, nang dohot di bangsonta, asa anggiat dipargogoi Tuhanta hita secara khusus mangadopi kesulitan i ma na masa, wabah Covid-19 on. Antong, tapuji ma Tuhanta, marende hita sian Buku Ende nomor 695, ayat 1 dohot ayat 4. Ho ma Martangiang ma hita. Amen. Tapuji Tuhanta, marende hita sian Buku Ende nomor 569, ayat 1 dohot ayat 2, huhut ma tapasahat peleanta. O Debata, tung longang do rohangku, molo hubereng na tinompami. Saluhut bintang do ilap dohot rombur, manghatindanghon hasangaponmi. Marende ahu Tuhan mamuji Ho, o Debata, sangap do Ho. Marende ahu Tuhan mamuji Ho, o Debata, sangap do Ho. Di ladang, di adaran dohot topak, marende pidong tung mansai sonang. Bunsu ni dolok, sunge dohot rura, mamaritahon sangap ni Tuhan. Marende ahu Tuhan mamuji Ho, o Debata. Marende ahu Tuhan mamuji Ho, o Debata, sangap do Ho. Tatangiangkon ma peleanta. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho, sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma jala ramoti asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Rap ma hita mangido tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago, ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon, ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Didongani asi ni roha ni Tuhan Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma hamu saluhutna. Amen. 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 Shalom. Horas. Tentunya minggu depan kita juga akan menyelenggarakan Sermon Week dengan model yang sama, walaupun kru live streaming, terima kasih kepada para kru live streaming, tambah kerjaannya Amang Buat, karena harus live juga Partangiangan Week, ada Andre Nainggolan, Amang calon sintua Panjaitan, calon sintua Pardede, dan Geri Simanjuntak. Mereka harus on terus dan tambah terus pekerjaan mereka. Mudah-mudahan berkenan model partangiangan kita, karena gereja harus terus merevitalisasi pelayanannya untuk semakin maju dan berkembang. Dan tentu tidak bisa kami sapa semua, tapi ada hal yang menarik dari sini. Ada Amang Sudirman dari Bandung kami lihat. Terima kasih, Amang, sudah mengikuti streaming Partangiangan Week. Ada juga Amang Wilmar, Wilmar Aruan ya, mungkin ya, Wilmar Tommy. Doa, salam buat Ompung Tama ya, makin sehat, makin bersukacita, dan seluruh jemaat Tuhan, jemaat Tuhan yang sudah bergabung dengan kami. Sebagian ada yang kami kenal, sebagian mungkin tidak karena nama yang mungkin sedikit beda di email kita. Tapi banyak, ada Amang Potas Pangaribuan, Inang Delima boru Tampubolon, kemudian Effendi Hutahaean, Inang Rugun Lince, kami kenal ini, Nyonya Sintua Simanjuntak, dan yang semuanya lah. Rusnani Habeahan, ada juga tadi yang bertanya dari Inang boru Limbong ya, ada pertanyaan tadi, Saurma, oh ya, sapaan dari Saurma Inang boru Limbong, Inang Desni, oh Inang Sintua ini, Desni boru Siahaan ya, Siti Nurma Nainggolan, dan semuanya lah. Ada Amang Rusli Dharma yang tiap pagi mengikuti renungan pagi kita. Horas, salam sehat, shalom. Horas buat kita. Mungkin ada penutup dari Amang Silitonga juga. Terima kasih untuk semua jemaat yang sudah mengikuti ibadah kita live streaming malam hari ini. Di dalam segala keterbatasan, kita yakin bahwa Tuhan akan menyempurnakan semuanya itu. Yang penting motivasi kita semuanya adalah untuk kemuliaan bagi nama Tuhan. Semoga kiranya kita terberkati, mungkin di dalam waktu-waktu yang akan datang semakin bagus dalam pelayanan, dan terima kasih untuk semua dukungan yang sudah memberikan dukungan, bahkan baik doa supaya melalui pelayanan gereja HKBP Jalan Lurah Cimahi, kita boleh semua terberkati dan Tuhan dipermuliakan. Salam dari kami semua. Tuhan memberkati. Horas.